itu walaupun berseragam sama, berkedudukan sama, ngoroknya menurut penelitian akan berbeda. Golongan 1 itu biasanya kalau ngorok, biasanya loh ini, menurut penelitian akan seperti ini. Menurut analisis, kenapa demikian? Ternyata golongan 1 itu mempunyai pemasukan yang sedikit, keluarnya banyak. Itu. Nah, ini mulai kami selidiki lagi untuk kami laporkan selanjutnya. Ternyata yang paling enak kehidupan itu dalam pegawai negeri, ternyata golongan 3. Golongan 3 itu dalam perusahaan sudah mencapai BEP, break even point. Artinya ada balancing, keseimbangan antara pengeluaran dan pemasukan. Sehingga nafasnya enak. Itu golongan 3. Jadi antara pemasukan dan pengeluaran sudah balancing. Yang di atasnya dikit beda lagi ternyata. Biasanya kalau ngorok itu tidurnya akan itu pemasukannya banyak, pengeluarannya sedikit. Itu golongan excellent dan lain sebagainya. Karena fasilitasnya banyak dan menggunakan fasilitas negara yang banyak sehingga kalau ngorok Nah, yang terakhir ini yang saya golongkan sulit itu ternyata ada yang bernafas. Saya tanya, Pak, Bapak dalam golongan pegawai negeri apa kok nafasnya seperti itu? Pensiunan, Mas. Oh, jadi pengeluaran dan pemasukan ternyata sudah mulai sulit. Jadi nafasnya